Na yu kĩĩo kyoo kyelekele kwa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masaku kwĩsĩla vala ve MCA wa kĩsio kĩĩ, ũla kĩthito kitũ kyamũvikĩa nĩ kana kũkwata ũsũngĩo wa kĩĩo kĩĩ kĩtanesa ũsyaa matunda. Thĩna wa lelũ wĩthĩĩtwe kwa ĩvinda yĩasa ta myaka 5 kuma wekalĩ waanangĩka, na twendaa tũseũvĩsye ĩvinda yĩtanamba ũthela. MCA ti atũseũvĩsye lelũ matukũ matanavika. Nĩ kĩĩo kya ene nthĩ kuma sokonĩ ya Mũtitũnĩ, isio ila syĩ vakuvĩ ta Kyanganga, Ng'eng'eta, Mũsilĩlĩ, na Mbũkonĩ, ala maendee na kwĩkaĩla MCA wa kĩsio kĩĩ akavikĩe kũthĩnĩkĩa lelũ ũla meelesya kana kwa ĩvinda yĩasa, o na kũtw'ĩka budget yĩthĩĩtwe ndĩvĩtũkĩthw'a, ndwaaĩsa ũtemwa. Wa Suma Daniel Mwongela kuma kauntinĩ ya Masaku menenga mwanya wa kwamba ũmelya matavainĩ nĩnĩsyokethetye na maũvoo kauta. Twĩthĩane o vaa Mũtongoi TV. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o, makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtui Nzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa nda, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Vaiĩ nzĩa ngalĩko syonthe, ũvano ũũ ũtũmĩkaa mũthyanĩ wa lelũ kwonany'a kana ngalĩ syonthe iyĩtĩkĩlĩtw'e kũvĩta. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia. Nambanĩ ya simũ 011. Nĩ kenda nende na kũmanyĩthya, ĩvindanĩ yĩĩ vatialĩte ĩvinda ĩnini mbee wa mwaka ũmwe nthĩ ya Kenya ĩtwaĩsye ũnyuvani mũnene, maũndũ no maende na kũalyũka na kwosa mwolooto mweũ o ũndũ kũkyete. Kenya yonthe, syama sya ũteti na ndongoi no inendee na kũneenany'a kũvangĩthya ũndũ itonya kũkwata ũtongoi. Ũkambanĩ, magavana elĩ nĩmatangaasĩte kana maketye kĩvĩla kya ũsumbĩ ĩtina wa kũmina tamu syoo ilĩ. Yo maũndũ mwakanĩ wa 2022 makethĩwa mailyĩ ata? Benjamin Mwaka nũkũkunĩkĩla maũndũ ano. Vatialĩte ĩtheo wa mwaka ũmwe, mĩthenya 359 kamũndĩlĩ, no kana ũnyuvani mũnene ũtwaĩĩw'e. Mokũlyo kauta kũkony'a ũndũ twĩyũmbanĩtye ta nthĩ kwĩsĩla nzama kwalany'a ũnyuvani ya IEBC, no kana kũtwaĩĩsya ũnyuvani wĩ na ũĩkĩĩku na wĩthĩanu me o vo. Wacheki budget ya mwaka ũũ nĩmongelilwe budget. Na mwaka ũũ ngũkĩte tũmanenge budget ĩla ĩngĩ kĩthetieli ta mbunge. Nĩ kana ngame prepare. Kwoou wetha uchaguzi kala mbunge mazi menekwa nĩ mbunge. nĩtũmanenge resources, commissioners nĩtũmatetheesya makwate. We can change commissioners, but as long as the secretariat remains intact, we shall still have problems in IEBC. So we need just to do an overhaul of the entire secretariat because commissioners come and go. Kyumwanĩ kĩĩ, nzama ya IEBC nĩyĩthĩwe na ĩvinda yũmũ mũno kũelesya mbunge ũndũ ĩnavikie na kũseũvya na ĩtina yaselesya mĩtalatala yake ya kũlũnga mĩtũmĩĩle ya mbesa ĩvindanĩ ya kambeini. Nayo mbunge ĩkomanĩte na makomishona ma nzama ĩĩ kyumwanĩ kĩĩ kũnaĩ kũvyũ vyũ. As a commission, we sat down, prepared the amendments, submitted those amendments to Parliament on 21st of August 2020, and we've been following up this. It's unfortunate that up to now they have not been tabled before the House or acted upon. As we speak today, they are out of time. Even if we take whatever decision, even if we approve them, they cannot be gazetted within a period of 12 months. I think IEBC wanted to paint Parliament as the bad one. So they're acting out of time, and without any, even blinking their eyes, they want to push things to Parliament, and that is a mischief we were reading in the one publication gazettement, and actually gazetting without coming to Parliament for approval. Ĩndĩ o na vailyĩ ũu, yu ateti ivĩlanĩ kĩvathũkany'o meĩthĩwa mayĩkwatya ũnyuvani ũũ ũkatwaĩwa ta kĩthĩo matukũ 9 ma mwei wa 8 mwaka ũkĩte. Tũisisya kaũntĩ ya Makueni, vena myanya 30 ya kũsakũa amemba ma mbunge ya kaũntĩ, yaani ma MCA, ya ayumbe nĩ thanthatũ na ngavana. Kũya Kĩtui, vena myanya 40 ya kũnyuva ma MCA, nyanya ya ayumbe na ngavana. Masakũ, ene nthĩ meĩthĩwa meyũmbanĩtye kũnyuva ma MCA 40, ayumbe nyanya na ngavana. Namo vaa mũsyĩ Nairobi, vena myanya 85 ya ma MCA, ayumbe 17 na ngavana. Mombasa nayo yĩna myanya ya ma MCA 30, ayumbe thanthatũ na wa ngavana. Kaũntĩnĩ isu syonthe syĩna myanya ya ayumbe ma aka. Tũisisya kaũntĩ ya Makueni, Ngavana Kivutha Kibwana nĩwĩnũkĩte ĩtina wa kũmina taamu wake wa kelĩ wa ũtongoi. Na ala monanĩtye mea ma kũkitĩa kĩvĩla kĩĩ nĩ mwene kĩvĩla wa bodi ya KMTC, Professor Philip Kaloki, seneta wa oyu Mutula Kilonzo Junior, katĩ wa angĩ aingĩ. Kũya Kitui, ngavana wa oyu Charles Kaluki Ngilu eĩthĩwa ayũkitĩa kĩvĩla kĩĩ vamwe na ũla waĩ ngavana wa mbee wa kaũntĩ ĩsu, Doctor Julius Makau Malombe, ũla waĩ seneta David Musila, na ũla waĩ mũnini wa ngavana vaa Ilovi, Jonathan Mweke, katĩ wa angĩ aingĩ. Navo Masakũ, ngavana Daktali Alfred Mutua nĩwĩnũkĩte, na mwanya ũũ wĩĩtĩwa mata nĩ mũnini wake, Engineer Francis Maliti. Wavinya Ndeti, spika wa oyu wa mbunge ya kaũntĩ ya Masakũ Florence Mwangangi, mũyumbe wa Mavoko Patrick Makau, na mwene kĩvĩla wa kyama kya UDA Johnston Muthama, katĩ wa ateti angĩ aingĩ. Kĩvĩlanĩ kya ũsumbĩ, ene nthĩ makeethĩwa na ĩvuso yĩ mwanya kũnyuva president mweũ. President Uhuru Kenyatta nĩwĩnũkĩte ĩtina wa kũminũkĩlya taamu wake wa kelĩ ũtongoinĩ, na mwanya wake yu wĩendeka mũno nĩ mũnini wake Doctor William Ruto, ungu wa kyama kya UDA, mũtongoi wa Wiper Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka na Musalia Mudavadi wa ANC, onthe ungu wa ngwatanĩo imbya ya One Kenya Alliance, na Raila Odinga ungu wa ODM, katĩ wa ndongoi ingĩ. Nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani IEBC kyumwanĩ kĩĩ nĩnawetie yĩenda silingi bilioni 40.9 no kana kwalany'a ũnyuvani mũnene ũkĩte. Kwĩanana na mwene kĩvĩla Wafula Chebukati, nĩ kana kwa oyu mũvĩa wa kĩnandũ ũmanengete bilioni 26, na nĩvatonyeka nzama ĩĩ ĩkalasimĩka kũolanga ĩvinda ya kũtwaĩĩsya amwe ma mawalany'o ma ũnyuvani ũũ no kana kũvikĩĩa budget yake. And we require further 588 million for purpose of procuring items to be used in the COVID-19 protocols, which include the thermometer guns, sanitizers, soap, and washing points, which brings the total election budget to 40.917 billion. Kwĩanana na kalenda ka IEBC, maovisa ma silikalĩ ala meenda kũlika ũtetinĩ maĩlĩtwe nĩ kwĩvetanga maovisinĩ tũtavikĩte mwainĩ wa kelĩ, Mĩthũngũlũlo ya syama ĩkatwĩwa mweinĩ wa kana, matukũ 16 kũvikĩa matukũ 22 ma mwei ũsu wa kana mwaka ũkĩte. Syama sya kĩũteti syaĩle nĩ kũtangaasa ateti moo ma ũsumbĩ kwambĩĩa matukũ 30 ma mwei wa katano kũvikĩa matukũ 10 ma mwei wa thanthatũ. Syama sya kĩũteti ĩngĩ syaĩlwe nĩ ũtumbĩthya masyĩtwa ma ateti moo nthĩ ĩno ivĩla kĩvathũkany'o kwambĩĩa matukũ 20 ma mwei wa thanthatũ kũvikĩa matukũ 22 ma mwei wa thanthatũ mwaka ũkĩte. Kampeini syaĩle kwambĩĩa matukũ 30 ma mwei wa katano kũvikĩa matukũ 6 ma mwei wa nyanya, ĩla nĩ mĩthenya ĩlĩ mbee wa ũnyuvani mũnene kũtwaĩĩw'a. Kwoou, maminista silikalĩnĩ ya katĩ maĩle kũtia wĩa mweinĩ wa kelĩ, namo ateti ma ivĩla ingĩ mevo ayumbe na ma MCA maĩle ũmina kĩvalũa kyoo ĩtina wa mbunge kũvunzwa mweinĩ wa katano. Public officers who wish to contest in the upcoming general election must resign 6 months to the general election. That remains the law and that must be complied with. Ĩndĩ o mayũmbanĩsyo aa maendee, ve na ĩveva yĩngĩ yaũ ya kũmũkuthwa kuma kĩvĩlanĩ mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ ya IEBC Wafula Chebukati yambĩĩie wikendi ĩĩ. Nayo kĩĩsaumya mũthya ata? Chebukati, please stop all that you are doing now until we get full commission, because we don't trust you. An election presided over by Chebukati, naogopa sana, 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 sana. Ndĩlivoti ya ĩkũmbĩ ya siasa mwaka. Sya Kitui Stadium kauntinĩ ya Kitui mũthenyanĩ wa ĩyoo, Samco FC nĩkomanie na Kawi FC na Kitui Dynamo yakomana na Kids College. Onesmus Kyalo eĩ mathaũnĩ aa na atũmbanĩsya ngewa ĩno. Kĩwanzanĩ kya Kitui Stadium mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩkyathokya ilavu inya kĩva kya Samcom kĩla kĩemanwa kĩlavu kya Kawi mbao 2 kwa 1. Kwĩanana na kochi wa kĩlavu kĩĩ Moses Molo aiweta ta wĩna ũtanu nĩ imwana syake kwondũ wa kũmũnenge ũsindi, na ĩndĩ makwambĩĩsya kwĩyũmbanĩsya ĩthaũ ĩla ĩngĩ yũkĩte. Twathaũka ngemu yitũ ya ũmũnthĩ ya 11 ya County League. Nĩtwawini, although ĩ ngemu yĩ na pressure, lakini ithyĩ kwitũ twĩthaũkĩte ta must win. Nĩ imwana syakwa nĩsyeka nesa nũndũ wa mazoezi, nĩtũnakũnie mazoezi nesa wikinĩ ũsu w'onthe, tũnakũnĩte nesa na nĩsyaatĩĩe instruction. Nĩtwathaũka nesa. Ĩ must tũ ngemu ya suo tũwini nĩ kana tũ focus na second leg ĩkyũka kwanzĩa fixture ya Juma. Twĩthĩe nĩ tũrelaxĩte na nĩtwetelete fixture ĩsu ĩkuma kwa ĩũlũ na imwana syakwa. Syĩtwa nĩtawa Simon Mutua, nĩthĩawa player wa Samco, na kwananĩsya nũndũ game twathaũka, though nĩ bench, game twathaũka nesa, twakwata chances, lakini kĩla ndonya kũtavya timu ĩsu ya Kawi, next time mangitya, ngamakũna trick, tondũ ome asu nĩmosyaa chances mbingĩ one on one, na isu nĩ chances twĩ tũtonya ũconvert. Kũu next time twĩ hope kwĩka nesa. O kĩwanzanĩ kĩĩ namo Ngũmbaũ Kitui Dynamo nĩmathaũka ĩthaũ yoo na kĩlavu kya kĩmanyĩsyo kya Kids College, vala memanwa mbao 1 kwa 1 nthĩnĩ wa ĩthaũ ĩĩ, na ĩla yĩete mũtĩa mwingĩ kĩwanzanĩ kĩĩ. Game imekuwa fiti, ni kama ni derby ya Kitui County, lakini tunasema game imekuwa mzuri. Kawaida ya game lazima kukue na mambo kidogo, lakini kwa hiyo draw iko sawa. Tulikuwa tumewia kuwafunga, kuwapiga, lakini kwa hiyo draw pia tunashukuru Mwenyezi Mungu na kwa uhai yote ambayo ametupatia. Sasa tunajihisi fiti manze, kwanza venye wametuallow, lakini yenyewe social distance ikue. Lakini venye mafan wako, sidhani manze kama inaweza kuwa, lakini mtanisamehe kidogo. Tunashukuru tu venye inaendelea, lakini corona venye imeishaisha kidogo, lakini yenyewe tunafaa kupewa ile chance kidogo ya tuenjoy kidogo. Na venye tunakaa hivi, haiwezi kuwa hivyo milele bana. Tunafaa tupewe chance kidogo, at least tunajienjoy kidogo, lakini hiyo kukaziwa kidogo inaweza kuwa ni mbaya, sawa? Tunashukuru. Game imekuwa sawa. Captain wa kĩlavu kĩĩ kya Dynamo, Januaris Mwendwa, aiweta ĩthaũ yĩĩ ta yĩ yũmũ kwoo, ĩndĩ imwana syake nĩsyatata na kũkwata mbao ĩmwe, na ĩndĩ makwĩkĩa vitii no kana kũkwata ũsindi nthĩnĩ wa mathaũ ala angĩ mokĩte. Game ya ũmũnthĩ ĩ ngũmũ, nĩ derby, but all in all, twashukuru kũkwata draw, tuma from behind, but naweza congratulate timu yangu kwa hiyo teamwork na kujituma. Tuthaũka game kulingana na fixture. So, twĩthĩlaa na pressure. Borake tuna train, tunangoja game venye iko tu. So, hatuna pressure. Venye itakuja second leg, hivyo hivyo tu. Namo mashambiki nĩmevikĩte kĩwanzanĩ kĩĩ vala makwata ĩvuso ya kũelesya ũtanu woo wa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Kĩndũ kĩla tũtonya kũtanĩa ũmũnthĩ nĩ mayuthi maitũ nĩmaumĩlĩla ũwanzanĩ wa stadium, nĩmathaũka game nesa. Yo game takwa nye nĩ fans wa Dynamo, game ĩ hard mũno. Kĩla kĩngĩ tũkũlasya kwa serikali ya county government ya Kitui nĩ support. By the way, ki tournament ĩno yende ndĩ na any support, na myaka ĩna vu ĩtina nĩtwona game ta yu yũthaũkwa ta ĩno ĩkũthaũka wa ũmũnthĩ. Nĩtwona viongozi maitũ makwĩyumĩlya, lakini oyu nĩtũseng'ete. Ngĩripoti nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, vau nĩvo twavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Nĩ mũvea na ndaĩa nũndũ wa kũatĩĩa kuma mwambĩĩo mbaka mũthya. Nĩ ũtia mokonĩ ma mũndũ Ibiado nũndũ wa nĩsyavya ngwatalo Fresh Monday ĩa wĩoo. Erastus Kĩthũku wa Nzomo nũkũka nĩ kenda akũete vilingi ya maũvoo. Nĩkomana naku Wakatatũ, twĩka ũndũ twĩkaa nthĩnĩ wa kĩlungu kya Wasya wa Mũĩmi. Kwa oyu, tiwa nesa.